Dina diajar nyarios Sunda. Ayeuna tentang nama-nama binatang. Harimau bahasa Sundana mau, kerbau bahasa Sundana munding, tikus bahasa Sundana beurit, tupai bahasa Sundana bajing, semut bahasa Sundana sirem, laron bahasa Sundana siraru, burung hantu manuk buek, ulat jadi hileud, kampret bahasa Sundana lalai, capung bahasa Sundana papatong, yang artinya sama: kuda, anjing, domba, badak, singa, monyet, hiu, jangkrik. Nah, ada lagi yang mirip itu ayam jadi hayam, kucing jadi kucing, biawak jadi bayawak, jerapah jadi jerapah. Tut nuhun.